Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Алик Кизит. Бүгін біз өлім жарығы, достар. Өлім жарығын жалғастыратын боламыз, Dying Light, яғни. Сіздерге көп-көп рахмет, лайк бас каналға тіркеліп отқандарыңызға, достар, өте-өте ризамын. Керемет сурет, а? Сосын, достар, сіздерге бірден айтып кетейін. Бір біздің ақсақал шал ютуберіміз, достар, сөйтіп айтпасақ, білмеймін, сақалынын сыйлайық. Сол ақсақал ютуберіміз бізге қарай бір тағы да бір видео шыққан. Бұрынғыдай вайна тағы да басталды, достар. Білмеймін, не қылған вайна тып-тыныш жатқан адамды. Ол былай, достар. Ақсақалға деген біздің комментшіктер, мысалы, менікі емес, енді бүткіл қазақта комментшік көп қой, коммент жазатындар. Сөйтіп, оған деген плагиатшіксің деп айтқан-ау деймін. Былай солай сияқты, сөйтіп ол ренжіп видео түсірген, мен плагиатчик емеспін, анау емеспін деп. Ал бірақ ол жерде плагиатчик деген жазулары, комменттерді көрсетпейді. Біріншіден ол жерде деген дәлел жоқ, көп комменттерді көрсеткен жоқ, бір көп адам жазды деп қояды еще. Сосын ол ештең емес қой, тып-тыныш жатқан мені арасына тығып жіберіп тұр ғой, Алик деген неге плагиатчик емес, анау емес деп. Мен білмей бір жеріне кірдім ба, или мені көре алмай ма, или қызғана ма, мен іш жана ма, сондай бірдеңе. Короче, тіптін шатырған адамды видеосына қош жіберіп, Алик неге плагиатчик емес, мынандай қылып ұрлады, өлім жарығын мынандай қылып ұрлады дейді. Өлім жарығының шынымен аты Dying Light-тың аты, бауырым, ақсақалым, сыйлайыншы сақалыңнан. Dying Light дегенді переводтап ағылшынмен қазақшаға қойып, өзің бірінші қара, бірінші переводтап көр. Аты деген шынымен өлім жарығы, сосын өлім жарығы деп қоюға болады. Мысалы, мен де The Forest ойнап жүрім. The Forest-тің қазақша аты, ол әрине орман деген мағынаны білдіреді. Саған орманды түсірме, бүйтіп пе деп отырған жоқ, орман деп қойсаң қой. Сондықтан солай, достар, тағы сөйтіп бастаған, білмеймін, көре алмай ма. Сосын, достар, сіздерге көп-көп рахмет қолдап отқандарыңызға. Білмеймін, ол шалға біз мән бермейміз, достар. Кеттік, біз жалғастырамыз ойынымызды. Короче, әркім өз-өзіне жауап берсін. Саған қойылған сұрақ па, плагиатшіксің деп, өзің-өзіңе жауап бер, біреуді тығып жіберме араға. Сол тіке айтарым, бізде деген енді қатты сөйлейді біздің жақта адайларымыз, біз себебі деген біздер ондай көңіл күйге қарамайды, достар. Біздер деген тіке сөйлейміз, тіке айтамыз, тіке бетіне, сондаймыз біздер деген. Кеттік, енді ары қарай маркерге барайық, спайкпен сөйлес дейді. Так, достар, спайкқа келдік біз. Спайк қыде де? Спайк мұнан ішінде ма? Мынау ғой спайк деген, еу. Крейн дейді ма? Бері жер бірдеңе шірдеңе деп отыр. Бірақ ол видеоны қазір кетіріп саған сияқты, достар, кетіріп саған сияқты. Ертең сосын айтай тағы да кәжатына сөйлеп болсын. Чёрдан жеф дейді. Так, біздерге поговорите спайкпен сөйлестік, достар. Енді біздерге лидер башня дейді, БГМ дейді, соған бар дейді, башняға бар дейді. Сосын жаңағы ақсақалымыз, достар, не айтайын деп отыр едім, ұмыттыр жіберді ғой анау деген. Бірден айтайын деп отыр едім, ұмытып қалдым, достар. Ақсақалымызға айтарым, достар, енді Алик бүйтіп айтты, сөйтіп айтты деп тағы да бір видео түсіріп пиар жасаудың қажеті жоқ. Бұның барлығы пиар екені белгілі, барлығы пиар, достар. Себебі ол өзінің комментінде ештеңе жазғандық адамдарды көрсетпейді, тек басқа біреулерді араға тығып жіберіп тұр. Әрине, көбіне мен тыққан, сосын мені зат қылған, пиар қылып менің арқамда бір подписчик жинайын деді ау деймін қасқа, біздің ақсақалымыз. Ондай болмай қалды, бауырым, кешір. Мен сен туралы бүйтіп айтып жатыр мына канал деп айтпаймын, видеоға да түсірмеймін. Сосын сен де мен жайлы Алик кезет бүйтіп сөйледі, бүйтіп айтты деп видео түсірудің қажеті жоқ. Оның барлығы деген өзің түсінсең болды. Сосын құрттай бала ұқсап бір видео түсіре бермеші, сосын бір құрттай бірдеңе айтса болды. Тек видео түсіретін әдеттеріңіз бар екен, тек өздеріңіз ішіңізден сақтаңыздар, болды, соны тыңдаңыздар, сосын қойыңыздар, шеш, болды ғой. Ары қарай бір видео түсіріп құрттай бала ұқсап просмотр жинап, лайк жинап, оған кішкене комментті өздеріңе тартып, сөйтсе жинамаңдар. Әркім өз өзіне жауап берсін. Так, бүгін біз лидер башына дейді. Лидер башынасы мынау шығар, міне ғой. Так, шықтық, достар, біз шықтық. Не істеп жүргенімізді осы ойынға оралайық, достар, тастайық. Жеткізіп баратындар жеткізіп барсын, сөйтіп сосын видео түсірмесін, айтыңыздар.
мен жайлы вообще тіліңе алмай қоя ғой сосын. Вообще мен жайлы ойламашы, тіпті көрмеші, мен көргім келмейді тіпті ешкім. Тіпті бар ғой, өткендегіден кейін вообще менде көңіл қалып достар, өткендегіден кейін. Тіпті оны деген танығым келмейді. Айтпай қоя қойыңыздар. Так, енді біздерге башына брекім дей ма? Мына ішінде біреу бар ма өзі? Артта біреулер жатыр ма? Жоқ. Бұның ішінен енді іздеп табу керек достар, іздеп табу керек. Менің дауысым біртүрлі болып тұр ма? Мұздай су ішіп алып едім негізі. Так, бұның ішінде өтуді айтшы іштен. Енді қалай барамыз бұның ішіне? Есіктің бәрі жабық қой. А? Мынау жабық тұр. Қазір, қазір, қазір. Бізге төбесімен или мынандай жақпен бару керек болды ғой. Міне, тапты ғой деймін. А, мынау өзіміздің жеріміз ба? Мына жерден мінемін ғой мен, міне. Стрелка тұр ғой. Салам бауырым. Шошып кеткен жоқсың ба? Так, достар. Қайда? Біздер кімге сөйлеседі? Брэкен дей ма? Кетті, лифтті қолданамыз ғой ол үшін. Лифтін басып тұрамыз екен. Так. Так, кеттік, жалғастырамыз. Жалғастырғанда қазір не істейміз екен? Ой, реклама. Андай көрсетпеңізші маған өйтіп. Ролик қылып көрсетпеңіздер. Бұл жерде бір талай зат ашылып кеткен достар. Қараңыздар, мына есіктер жабық еді. Қалайсың, не істейсің бұл жерде? Поменяйтес дейді, ауыстырасың дейді. Бұл жерде бірден ауыстыруға болады. Ертең оның барлығын шықпайтын боламыз достар. Біздерге главный миссия достар. Міне, нешінші комнат бұл? 190-шы комнат достар. Аш. Біз міне жағымыздан тұрмасын. Ойбай. Ой, жаным, әзизім. Эй. Кішігім, көкем менің жылтырағым, асыл тұқымым, жаным, ей, түріңнен сол краска жақ болды, соғыста жүрсе де, мықты деймес, окей, бірден айтып айтпыса де, жаман айтты қыздар түсін, мүмкін емес қо, не айтты түсін бедім, окей, давай, болды, давай, скелсік, сымбела, эй, не істеп отсыңдар, эй. Мынау қыз ба? Бісміллә. Мынау тек қыздар деген жаман ғой, мен келсем ренжіп кетіп қалады екен. Ей, мынаған не болған? Кішкене өтке жібереміз, а? Халайдың ашып отыр қасқа, ішінде дым жоқ қой. Аңғарыңыздар. Шейтін зат жоқ, аңғара. Не алып тұр екен? Е, ананы қайдан шығарды? Мынау ренжіулі. Ашулы достар. No offense, friend, but you're as green as grass. You can't just... Crane will manage. He'll start in the right spot. And Lena's right, you need to be here taking care of the towers, convincing them the world's not over. No, ашулы ғой, ей. Мынаны талап сап тұр қасқа зомбилер соққының астына алған ойын ударды. Maybe one more try before we go to Rice. Yeah. Так, бізге танысайық дейін ба, не қылдай? Удачи, Крейн, деп қой. Давай. Ей, қыздың артымен кәрім. Sure. Эй, тым жақсы кетіп бара тұрып қой. Йо, ананың қара жалмауыз, ана мені қызғанып жүр. Ана жігіт. Мен одан қызғанып жүрмін. Жындан. Эй, есік жаппа, не істейтін көз көрім. Ой. Привет. Сіз еркексіз бе, әйелсіз бе? Әйелсіз ғой да? Шынымен ғой да? Қазір сенуге болмайды, әйел ме, қатын ба? Еркектерің бір түрлі болып кеткен. Now he's starting to have seizures, and I don't have any more track. Қойшы болды, сөйлеміш. Бе, мұл кемекші тұрау. Бұл еркек мұн отыр. Кете, қарындас еркек, кет. Болды, сөйле ермеш. Ой, сөйле ермеш. Мән, өткіз отырым, әл сөйле отыры. Болды, брат, болды. Бара өш. Қыз ба, ана, ой. Ой, қызсың ба, ой. Так, біздерге не істейді? Біздерге не істейді деп тұр? Біздерге лифті керек қота. Айналу өтек бұлай қарай. Оз ес дейді, очки дейді. Навиктеріміз көтеретін очкаларымыз бар екен. Біздің достар кішкен жинала тұрсын, оны көтері оламыз сұсын. Так, біздерге ағылшын жолғасын көп түсінбеймізді ағылшынша тілді. Сосын орысша жазумен жазылып тұрады, астында субтитр. Оны оқып отыруға біздің желаниямыз жоқ, сондықтан тіпті миссияны басып бастасаңыз. Бая өлім аралында басында не етті сыр. Сондай басы орысша етті, сосын екіншісі ағылшын шығып кеткесін желанияға шығып кетті. Енді бұл ойында амал жоқ, сіздер үшін ойнауға тура келеді достар. Оу, бірінші жаңбыр достар, алғашқы жаңбыр.
тым жақсы болып тұрды, алғанды қараңыздар. Ух, кәм, жаңбыр жақсы көретіндер бар ма? Бұрын жақсы көретіндер бар еді, о, лайктан басын, зомбилер жоқ болса кез, жаңбыр жауатын кезде. Ой, боларға жаңбыр ма, қар ма, тұман ба, боларға әсер етпейді о, тіпті бар ғой. Так, біздерге связь с ВГМ дейді. А, манау деген достар, біз қайта-қайта жоғарға шығамыз, сол кезде радио ұстай ма, да? Мындай не, рациямыз сол кезде ұстайды ғой, мынаны қара, сет ұстайды. А, енді түсініп отырмын достар, солай сияқты қателеспесем. Уже погода ауысыватыр достар, тұман болады, жел ма? Warlord, basically. Local guy. Calls himself Rise. He's hoarding antis in and then gouging the hell out of anybody who wants to buy some. Енді бір орнынан тұрып жүре алмаймын да. Мына жерде кіретін жер бар екен ғой. Төбесін мына жерім ғой, ол өрмелеп қасқа секіріп. Так. Ай, так, енді бізге. Біздерге дейді, не дейді? Сол дейді, воздушным грузом районы. Района Каталивини дейді ма? Бірдеңге дейді кәді баратын болуымыз. Бісімілі! Рахмана Йорахим! Мәй, ана қабыртқасы сындыр жүрін, прикей? Жатың, жатың. Жынды ма, екі үндіме шық. Алдымдан шыққан. Жат, өй, мұл басынан ұрсам да жатпайды оныңа. Мә. Брат, шашақ қолдым, күте тұрым. Демал олық, брат. Ой, брат, қой, мен әлмейсің сен оған. Қоя-қой, деймді осы олайын қазір. Ана, бұлаңдап тұр, ой-бай. Ой-бай. Ой. Мә. Шаман дейт басынан, қараңыздарға, та. Келе-қой, жаным қалқам. Мә, шеше. Шешең, артқа яғы. Мә, шешең. Баласы. Мә. Мә. Мен мұны құламайды, басынан ұрсам да. Мә, шешең, тақыр бас баласы. Үй-үй, мұны... Мә, ана өлмейді. Болды, құрсын, жата ғой. Ёпты, не жүре тұрдым мен. Так, мынау не зат, кабель ма? Эй, а, тибетін. Тибетін екен ғой да? Мәме, тибетін бар екен ғой. О, мынауын тепкен жынты шығар қазір затынан ашық бірек. О, болгарканың не істір оғын ғой. Тісі. Так, астына қарай тағы біру бар сияқты. Біру деймел алмай тұрын аңасында. Міне тұрын. Мә, теуіп бірек. Чуф! Чуф! Мынау жынды қылып тебеді екен достар. Мен бір несінде трейлерінде көрдім мынаның тебетін. Бірақ кеше білмей жүр едім қалай тебетін. А, менің уже уроным жоқ екен ғой достар, сосын екен ғой мынау. Жата тұрсын, жата тұрсын. Бұл жақта тек сразу қашып үлгеру керек. Брат, есік қайда? Айтшы бер. Есік қайда өз? Мынау ма? Өй, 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 арттан ұрды ғой. Өй, мынау. Жатшы, жатшы. Қаяқта? Мә, басынан тебесің өйсіп. Өй, қасқа зомби өлмейді екен, ада қиын екен өсі. Түрлі-түрлі зомбилер ашылады ертең. Ух. Мә. Мә. Ағаш қаусыр. Мә. Мә. Жатшы. Ух, саған не керек? Саған не керек пе? Мә. Сейткінің ашынан тұрт деу жүріп тұрқо. Мә. Кетар ғарайын. Те. Өй, мұны өлмепті ғой әлім. Аферис. Өл. А, болды, енді өлді. Кенесіне бірдеңе қарауға болады екен. Так, достар. Бұл жерде нелер жатыр? Мыналарды алып алайық. Еда дейді, алмайды. А, алады. Хлеб дейді. А, ана жизін көтереді, да? Қателеспесем, солай. Енді мен есіктен шыққым келеді, қалай шығам мен, ей. Та, жоғарыдан шығатын болып тұрмын. Подвал ма бірдеңе? Мен астыңғы есік ашылмайды. Так, біздерге мына жақтан да шыға алмаймыз. Біз крышадан шығу керек болды ғой. Явно крышадан шығу керек. Мына есік ашыла ма? Ашылмайды. Крышадан шығамыз. Так, біздерге енді ар жаққа воздушный дедім ба жаңа? Ұста! Ой, хорош, красавчик. Өте керемет жігіт екен достар, маған ұнағаны. Өте әдемі. Кәдімгідей, секіргенде анадан анаған ұстайды екен. Секіріп ұстап қалады. Дерске, сәлем достар, қалайсыңдар, аман есен? Тыныш, тыныш, арттан қуаламаңыздар. Жыным біледі. Нормально, марла, нормально.
Ертең қызықтың бәрі енді алда басталады, достар. Мұның бәрі ойнағасын. Сай екен ғой. Бұның барлығы әлі бастамасы, достар. Сондықтан кішкене қызық болмай атса, ертең басында да өлім аралы ондай қызық болмаған, достар. Содан кейін қызық болды, білесіздер ме? Так, бұл жерде бір қырғын кетіп атыр, достар. Бұл жерде бір адамға жабылып атқан сияқты. Қазір мен оған көмектесетін боламын, достар. Мынадан анаған секіреміз. Қай жағында тұр мынау? Прошу, помогите, меня хотел убить дейді. Мен қазір көмектесем ғой. Қай жақта? Мынаулар ма? Сәлем. Мә. Мә, басына. Мә. Мә. Ул, айналайын, ул, ул, ул. Ой, бәрі. Мә, оны жағынан ұстап. Бірекен жабысады екен оны да зомбилерді. Мә. Мә, міне дейді басынан. Өте керемет соққа тұршы ана. Өй, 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 кетей. Мұны өте адамға жабысады екен. Ипер сығып. Кетей. Мә. О, сүйігіне жаман дейді ойдың. Мә. Жаттың ба? Болды. Қалайсың, бауырым, бірден бар ма енді көмектескен үшін? Награда береді, $83 өрт тұр, ой, қасқа болады да. Шүкір етейік. Кеттік, енді ар жаққа барайық. Өте керемет ойын екен, бұл жақта зомбилер жетеді, достар. Зомбилер жетеді, кешір, бауырым. Кешіріңдер. Кешір, кешір, ай, ай, өтіп кетей. Ой, қой, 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 брат, қой. Ай, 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 мына өткендегі жер, ой, бай, халқым менің, әкімдерің бүгін сендерді көргісі келмейді. Бүгін әкімдерінің өзінің маңызды жиналыстары бар. Мәслихатқа баратырмын мен, бауырым. Ой, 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 ой. Мына алыс екен, достар, кеттік. Бұның миссиялары көп сияқты, да, қателеспесем. Аз ба, так. Сетевой ловушка дейді. Сетевой ловушканы ұстату керек. Тағы да биікке көтерілуіміз керек па? Так, міне тұр, мынау. Қарындас, өтіп кетейін былай. Артымнан ұрып қалма. Мін шеш бұл, айналайын. Так, анаған міну керек, бір парашютпен келіп құлапты қасқа. Мына жақтан бүйтіп түсеміз. Тарс. Тарс дейміз, да? Қарындас, кешір. Оп. Секір ал. Кел, кел, кел. Нағара қызық көрсетемін ғой, қараңыздар, қараңыздар. Келе ғой, жаным, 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 жаным. Рахат екен мынада деген. Так, мынаған секірейік. Мынаның ішінде біреулер бар сияқты. Ей, ойың жетпей тұр ма не? Қой. Мүмкін емес. Давай. Ей, мә, мынаған секіре алмай тұр. Әдейі секіре алмай тұр ма? Так, онда. Онда айтеміз. Мына жақтан барайық онда. Ойбай, бауырлар, кешіріңдер. Ренжімеңдер. Ой, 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 не істеп тұрсың бұрышта? Не істеп тұрсың? Не істеп тұр, навала. Жаман. А, міне, мына жақта секіре жатырмыз енді. Бұйырса. Опа! Ай, красавчик. Так, енді. Енді. Наған секіреміз. Бітті, шықтық. Сетевой ловушкасы қайда? Жоқ. Так, сетевой ловушкасы осының астында болып тұр ғой. Мен ақта тағы біреуді ұрып жатыр ма, айқалатып жатыр әйтеуір. Білмеймін, айқалата беретін ойын екен. Сетевой ловушка дейді. Ой, мынаны ойнадық па бұрын? Мынаны кім ойнайды? Құртты балдар ойнай ма? Так, бұл астында болып тұр ғой, достар. Өте күшті ойын екен. Так, астына қарай түсейік енді. Хоп. Мыналар, міне, мынаның астында тұр, оны зомбидің бәрін не үшін жинақ қойды дейсің. Так, бұның есігін тауып алайық, сразу кіріп кететін қалып. Бұның есігі мына жерден ашылмайтын сияқты, чота. Да, мына есікке көрейік. Мына есікті көрейік. А, мына есік ашылады ғой. Ой, ашылмайды оны. Бауырларым, халқым менің. Так, астына. Мә, мына жерде достар зомби көп. Ой. Кешіріңдер, браттар. Келмеңдер. Мынаның бір жақсысы зомбилер жүгірмейді екен. Рахат екен. Жай мен келеді екен. Асықмай, чотам деп бәрі міне келе жатыр. Бәрін жинап аламын. Келіңдер, келіңдер, келіңдер. Бәріне. Сен де кел, сен де кел, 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 кел. Бәрі кір, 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 кір. Кел, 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 кел. Ой. Ой. Ой.
Кел, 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 жандарым, бүгін сендерге бір жақсы жаңалығым бар. Келіндер, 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 келіндер. Анау келмейді, уже біліп тұр. Так, мынаның ішіне кіру керек енді, достар, біздерге. Қалай кіреміз? Мынаның артынан кіретін орын көріп тұрған жоқпын мен. Де? Бұның ішіне кіретін орын жоқ. Бауырым, қой. Қой, ұрма, ұрма, ұрма. Неха, бейтемізді қараңыздар, достар. Қараңыздар. Ой, неқтан да келіп қалды ол. Бейтемізді. Оп. Уақ, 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 жағым. Ұр жағынан. Мә. Ой, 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 ой. Ой, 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 қаш, құрсын, қаш. Ой, бай, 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 ой. Ух. Ой. Шөк тарасы отыр ол. Ух. Ой, мынау тағы кетір ғой. Кетей. Ух. Йоу, вас мало здорово, поищите продукты питания, попробуйте сделать аптечку. Дейді достар, көрекші қазір аптечка жасала ма? Бұл жерде аптечка жоқ қой. Так, марлы, не? На чертезің ішінен көрекміз қазір аптечка. Аптечка жасалады екен достар, аптечка жасалады. Окей. Тағы жасалмайды. Енді бізге аптечка беріп алайық өзімізге. Қалай беретін еді, қамет? Міне, жүз болды. Так, достар, енді бұған кіру керек па бізге? Қалай деп тұрсыз? Сходите воздушный грузом района Каталуини дей ма? Так, мынаның ішінен кіретін шығармыз. Осының ішінен бүйтіп хоп еткізіп түсеміз. Так, сосын мынаның ішімен былай жүретін жолдар бар, қараңыздар. Сосын ағам бар ғой, мынаның ішінде ештеңе көрінбейді бізге. Осы зданияның астында немесе ең үстіне міндім енді төбесіне. Бірақ үстінде емес, достар. Оу, брат. Ну, ұйықтап отыр ма, не істеп отыр, өліп отыр. Так, бұның ішіне кірген жоқпын да мен. Бірақ бұның ішінде емес, мынандай жәшіктер жақсы негізі бар ғой. Соны өлтіру керек. Мыналарды алып алайық. Керек жоқ қой, пластик дейді. Пластикпен не істеуге болады достар? Мына мылтығымызды, мына не бар ғой, ұстап жүрген тұрбамызды түзетіп алуға болады екен пластик жалғап. Так, біздерге бұның ішіне кіру керек. Өте қиын екен, зомби топырлатып қойған несі. Бір зомбиден ой, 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 құлай, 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 құлай. Ух, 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 ух. Изи түстім, изи, изи, изи. Так. Мынадан, қырлайықшы, бергелші, бір-бірден. Адин, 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 давай, давай, давай. Ешкім жоқ қой артта. Аналар көріп қалмасын, айқалап отыр үшін. Құлаш тек бір ұрғанды. Басынан. Жат. Екіншісі кетір. Күте тұр, бауыр, күте тұр. Номет өлесі тұр. Мә. Ой, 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 ой. Мына жерде түрлі зомбилер бар. Біреу жүгіреді екен. Мә. Біреуін тепсең бәрі құлай ма? Құламайды. Учах. Мә, Брус Ли. Йопты, екеуін шырып жібердім. Прикинь. Учах. Туф. Ой, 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 ой. Қарында сізді қалай ұрамын мен. Әрине былай ұрамын. Ойбай. Арттан келді. Мынау қиын екен достар, қиын екен. Жиналыңызшы, мына жерге жиналыңызшы хотя бы бәріңіз. Кел, кел, кел. Мынада мініп кетпесем ба? Мінбе, мінбе, мінбе. О. Келіңдер, келіңдер, келіңдер. Бәріңіз келіңдер, бәріңдерге, бәрің келіңдер. Так, бізге ананың ішіне кір деп тұр да, осы көк зданияның ішінде достар барлығы. Бәрі жиналды. Давай, аман сау болыңдар, сөйтіп жиналып тұра беріңдер. Ой, нақты әлі кетпепті ғой бәрі. Ашылмайды, есік ашылмайды. Жиып атыр мен. Жиып өреді екен тек мәш. Достарым, бұл өте қиын болды мен. А? Мынадан секіріп кете ма екен? Артта ешкім жоқ қой да? Құла құла. Ананы құлатып жүр ғой. Өте керемет ойын достар, өте керемет. Зомбилермен прикол ұстауға болады екен аяқта. Қайда кетсіңдер енді? Енді қайда кетсіңдер? Мынаны мінетін адамдар ұқсап. Ал тұрыңыз сөйтіп. Сен де құла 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 құла. Уи! Бәрін өстіп құлатып аламын ғой деймін. Мынау жақсы зат сияқты. Кел, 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 кел. Кел, не қарап тұрсың? Мынаны бір ұрасың. Келмесең не қарап тұрсың? Келе ғой, келе ғой. Келе ғой, келе ғой, келе ғой. Кет, кет, кет. Кетті, кетті, бала кетті, кетті. Ой, мына жерден құлайсың қазір қара. Кетті, кетті, кетті. Ей, мен мындамын, ей. Достар, бұл деген не істеймін енді мен? Қайда кіреміз? Мынаның ішіне кіре деп тұр ма? А жоқ, онадан кірдім ғой мен мұны. Так, сходите с воздушным грузом дейді. Воздушный груз дейді. Ааа, достар. Воздушный груз деген, яғни,
аспанмен тасылатын груз, достар. Біздерге анау грузой деген парашютпен келген, сол жерге груз құлаған, достар. Жүк, яғни жүк. Ауымен жіберген жүк мына жерге келіп құлаған. Енді осыны ал деп тұр ойдым бізге де. Мына жерде міне алмаймыз бірақ. Так, біз жаңа ар жағына міндік. Міне парашют жатыр. Ішінде груз астында түсіп қалған. Оны сынбай ма екен бүйтіп тұрғанда? Енді мынау деген типа шытырман болып кетті, андай бір. Қызық болып кетті. Мына жерге кіре алмаймыз да. Мына жерден кіре алмадық. Мына жерде бұрыштаға кетіп қалған. Мынандай есік ашылмайтын. Бұлар сынбай ма өзі? Сынбайды. Так, біздерге осыдан анаған секірдіп тұр ғой. Явно осы бір жерлерде болып тұр ғой. Так, воздушный груз деген төбесінде ма? Төбесінде де білеміз. А, төбесінде болып тұр ғой. Ой, манадан бері не іздеп жүрік біз. Міне екен ғой воздушный груз. Откроем. Ой. Ішінен біреу шықпасын, адам шықпасын ішінен. Абайлашы. Ой, манадан бері іздеп жүргеніміз осы ма? Әне кетіп бат груз. Әй, тоқта, әй. Әй. Әне тастады тағы біреу. Тағы біреуін тастады. Оо. Әне сүйіп тастайтынын айттым ғой, достар. Груз болып тұр ғой мынау. Біз деген астына кіре алмай қасқа зомбилермен төбелесіп жүрік қой. Эх, бейшара. Осы ғой. Кеттік. Енді изи болды, достар. Енді көп уақытымызды алып кетті да, өкінішке орай. Не болады да енді. Қайтеміз енді, тағдыр ғой, өмір ғой. Сөйтейік. Кеттік, енді ана екіншісіне баратын боламыз. Мына жерде тағы біреуге көмектес деп жатыр. Құрсыншы, мен көмектесе беретіндей не? Миссиям бар өзімнің, сол менің миссияма көмектесетіндей осылар. Или... О, анау былшиды мынаны, көрдіңдер ма? Көрмесеңдер тағы видеоны артқа қарай өткізіңдер. Жаман болады негізі, былшытқыз басыпен түстойдың. Ой, мына жерде адам көп екен, кешіріңдер, менде маңызды шаруа, достар, маңызды шаруа. Сендерге азық түлік келіп жатыр, соны әкімдерің қарсы алып кішкене қол қойып дегендей. Сол үшін мені үндемей өткізіңдер, достар, ұрмаңдар мені қасыңыздан былай. Ой, былай өтіп кетейін. Маған ештеңе қол көтермеңіздер, бауырлар. Қол көтермеңіздер, әкімдерің жаман. Азық түлік бермей, аштан өлтіреді. Не қыл дейді мынау? Первый партия. Черт. Мына бірдеңе жоқ болып кетті деді ғой. Ой, мынаны қара, өлейін деп кетті. Так, екіншісіне, достар, екіншісіне біреу жоқ па, біреу бірдеңенің ішіне кіріп кеткен дедім ба, жаңа оқи алмай қалдым. Ертең өзім видеомды өзім көріп отырып оқып қалармыз астын. Так. Былай қарай жүруіміз керек біз. Вау. Өте керемет. Біз шаршадық, достар, шаршадық. Бауырым, кешір. Біз былай қарай жүрейік. Тып-тыныш өтіп кете берейін, бауырлар. Ермей қоя қойшы деймін арттан. Қойш жерде. Сетевой ловушка дейді. Сетевой ловушканы Эммен дейді. Сетевой ловушка дейді. Так, достар, біздерге ар жаққа пайы. Спешите деген. Яғни асық дейді, тездет дейді. Достар. Тездетуіміз керек анаған. Ананда бір зомбилер жеп қоя ма, или сондай бірдеңе ғой деймін. Ох, мынау не болып жатыр мына жер. Мынау шаршап қалса көзі қарайып кетеді екен. Бауырым. Тұрма мынандай жолға. Болмайды. Әкімдерің өтеді бұл жолдан. Достар, біз қайда кетіп қалдық? Уи, секір-секір. Ұста, секіршеші, айналайын. Не болған саған? Ауру жүрсің ба? Мә, достар, аңғырыңыздар. Қызыл ма, не біле анау? Секір. Ой, қасқа бешара. Кондиционер жасап тұр, қараңыздар. Бірге. Жүк. Бұл жүктер өте қиын болды ғой бізге деген. Кешір бауырым, кешір. Мен шаруам болмасын, менде шаруаларым болмасын. Әркім өзінің шаруасымен, әркім өзінің шаруасымен. О, ловкісті үйрендік, достар. Енді біздерге... Так, енді... Осы бір жерлерде болып тұр ғой. Енді грузды іздейік, достар. Ол қайда кетеді? Парашют болу керек, жаңағындай сары. Ой, құлап кеттім. Газы көрейік. Ол әрине төбесіне түсе ме екен, или жерге түсе ме? Так, жаймен. Ар жақта жатқан сияқты. Так, явно өзі бір жақтарға түседі ғой ол дегенде. Или ортасына қарай түсе ме? Са, бауырым, құламашы, тек жыламашы сосын. Тіп-тіке, тек айыратын жерді айыр, жаратын жерді жар. Қайда? Фонарик отырмайын ба әйтеуір? О, қасқа. Сташыш ана жерде, мешок. Так, біздер груз іздеп жүрік, достар, груз. Сары немен болу керек? Мау емес. Қайдасың, груз мау?
Енді на жаққа түспеген шығарсың сен. На жаққа түспеген шығарсың. Так, крышада парашюттер көрінбейді. Жаң грузды да бір тастайтын жері тастап кетті. Дұрыс тастаған екенсің, бауырым. Енді біз іздеуді айтайын бұл жеріне. Зато зомбилер жоқ, рахат екен. Зато зомби болғанда іздеу өте қиын болатын еді. Так. Груз іздейік енді. Бірдеңе қылып. Табайық. Таптым, достар, таптым. Груз әне тұр. Міне парашют екен. Әлініп қалыпты ана жерге, бірақ мына жерде екі қонағымыз бар, достар. Мына жерге секіреміз, дым болмайды. Мынаны басына тарс еткіземіз. Тағы да тарс еткізіп бір тебеміз. Бүйтіп тебеміз, мынаны. Ой. Мынақта екі зомби жүр ғой. Шу. Осы мына жерге кел-кел баспалдақтарға келіңдер. Ой-ой, мен шешісіне, мен шоқ. Кел-кел-кел, жандарым менің, жандарым. Әй, мына жақта мыналар не? Қасой ма? Мына жақта мы деймен? Бәрін да жаққа оратқан ес? Бәрін бұрышқа тақа оп. Бұтшын шығарайыншы. Шықпайсың бәрін. Ана, мына қызға не болды? Мә, өзімен өзі құлақ қалтын оп, бірекей? Мына жерде ловушка бар ма әйелі? Мә, міне басынан жаман дейді. Кетей, жабыспа. Ой, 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 брат, жабыспаш бетке. Түрің жаман екен, аузың сасып отыр ғой. Жатпаш. А, қыз құсап жата қалшыш өтіріктен. Қыз, мә, ана жаман шығып өтті. Тиве беріш. Бай, өлім аралды, өз тиве беретін едік қой. Мә, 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 ей, лапылда. Жанғанда. Өлмейді, мә оны. Өй, өй, мә, мұн аяққа жапсат. Өй! Мә, мұнандай да қ... Өй, сүйтшіш! Мұнандан бері. Естеп тұрсың мұны, басына тип келеп, естіп самайсың ба сразу? Нақты шөп бар екен, достар. Онында бірден ең жаратамыз. Ал көрек, не бар екен мұнан ішін ашық көрек ал. Бұру айқайлайық та. Ашық көрек ал, пісім әлі. Уау! Не деген заттар, но, а? Не мұн, аптека? Сет ұстамайды дешедік. Сет ұсташ. Ұстамайды деп кәз тағы жоғырға мінді жүр. Хорошо, Крейн, дейдейін, мұнаның барлығын біз қалай апарамыз? Көрейді, не бар екен? Мәәәә, мұның ішінде зәді ұна? Что, зачем? Бұн не мұнан дұсыр? Таблетка ма, дәрі ма? Өткіз жіберек көрсін. Ой. Ой-ой-ой, біру келіп қатты ол, мәәәә, новенький зомби. Аш мұналар. Ой-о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 й
Ойбай, ойбай, қаш, ойбай. Мә, жаңа зомбиді. Ой, қуқ көтін о. Жоқ, қуқ көтін жақ қалды о. А, жоқ, е, қуқ көтір, бауырым, қой. Мә, налар жаман зомбилер шық бетті, достыр, андай. Аңғараңызар. Ой, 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 мен шаршадым, бауырым, қой. Ей, артта келіп қалды, достыр, науы шекпен жаман естіп тұр. Келіп қалды, қуқ көтір. Мә, налар өлдім мен, достыр, өлдім. Бауырлар, әкімдерің кәтір, қаш кәдір, әкімдер көмір кесті, көмір кесті. Ух, жабыстырды айттым ғой, не достыр. Ух, ёпты, мынан не істейміз енді? Мәссаған. Мақты дейін, достыр, әй. Ёпты. О? О, болды, мен шықпаймын, құрсын. Зомбиын құрсын, шықпаймын мен мына жерден. Болды, достар, видеоны аяқтаймын. Давайте, аман сау болыңыздар. Келесі бөлім, смело лайктарын басыңдар. Өте қиын екен, да, достыр? Өте қиын екен. Ёпты, қашуды кеше. Енді машинаға оралу керек. Ертең келесі жолы оралып, сол жерде миссия орындайтын боламыз, достар. Давайте, аман сау болыңыздар. Лайктарыңызға рахмет, және комментарияларыңызды жазыңыздар. Сосын төменде сілтеме бар. Соларға тіркеліңіздер. Сосын подписаться деген кнопканы басып тіркеліңіздер, достар. Каналға тіркеліңіздер. Сіздермен бірге болған Алик Кизит. Давайте, достар, аман сау.